Right now, you and we unstoppable. Unstoppable, that mean dem can't stop ya. Unstoppable, run away train. So more and more Jamaicans speaking out about the injustice that was dished out to a young Rastafarian female while in police custody in Jamaica. What is the injustice? Dem strip her of her rights when a female police officer took it upon herself fi cut off her locks. Now, the Rasta community is speaking out. One in specific, Chronixx, took to his social media yesterday, uploading this photo with the caption that reads, "Jamaica demonic forces needs repentance. Youth dem on the inside need to wake up and rise up." Teflon also had a bit to say in the comments. "We have to fix this and set the future straight, or else the cycle will continue." Spragga Benz also jump in the comment section and wrote, "Yuh see it? As much as mi know dem advise yuh fi stay outta it, yuh just cyaan help yuhself because the warrior inside you won't allow it. Righteousness over vanity." And after that, Chronixx decided to go live and address the matter and speak about the whole Babylon system and says that their government needs to be dismantled. Mek we jump in and take a listen to what Chronixx has to say, 'cause people, it is a mouthful. Mek we just start off first and foremost. I waan start off with, this is a really nice book. All di youth dem who watching, get yuhself a copy of The Wise Mind. It's very short excerpts from his speeches, you know. And I always look to His Majesty when it comes to, you know, wisdom and insight as to how, you know, it's His Majesty speaking on character. He says, "The acts by which we live and the attitudes by which we act must be clear beyond question. Principles alone can endow our deeds with force and meaning. Let us be true to what we believe, that our beliefs may serve and honor us. Loyalty inspires understanding, and understanding, cooperation. These are the clearest evidences of strength. Do not be victims of temporary contentment and petty satisfaction. Aspire for worthwhile aims that shall be ideals for succeeding generations. Feel the need of others more than your own. If we permit ourselves to be tempted by narrow self-interest and vain ambition, if we barter our beliefs for short-term advantage, who will listen when we claim to speak for conscience?" Play with mi, yuh know. If we permit ourselves to be tempted by narrow self-interest and vain ambitions, if we barter our beliefs for short-term advantage, who will listen when we claim to speak for conscience? And who will contend that our words deserve to be heeded? So, we give thanks for His Majesty, and we give thanks for all our bredren and sistren. Seen? And mi haffi give thanks for Honorable. Yuh done know, unu cyaan see her, but she's always with me. The original Kelisa, the roughest and toughest, like iron and steel and concrete and granite. Ace. Big respect to all a mi Rastafari elders, yuh know. Right now, mi haffi all a hold back all certain energy, yuh know, because I haffi hold it forward because very emotional at the moment, yuh know. So big respect to everyone who watching from all over the world, all a mi Rastafari bredren and sistren, yuh know. Today I'm not really here to represent any spiritual movement of such. Yuh know, Rastafari is a global spiritual movement and one of the only movements in the world which seeks to unify Africa as a common vision. Spiritual movement that seeks to unify Africa as a common vision. Seen? Someone seh, "What book am I reading from?" It's from The Wise Mind of His Imperial Majesty. Yuh know, a lot of time when I post about His Majesty, I see my fellow Eritreans and my fellow East African. I have gotten opposition from them a lot, saying, "How could you post a dictator?" And all of these things. But we all, we live in America and we live in the Caribbean, we live in Europe, and here we are saying that His Majesty is a dictator. Yuh know, we live in Jamaica where man celebrating independence and emancipation and all of these things. And yet we still can't see the beauty in His Majesty. See, we can't, yet we still can't see the beauty in the unification of Africa as one. Even us Africans, we are the ones I'm talking about. You know, we are the ones who deny ourselves of unity because of vain ambitions and wanting so much for our individual. We forget. And I hear people here talk, someone just comment on all different type of things, and I'm not here to talk about any vaccine or any of those things, because mek no sense we talk about nothing until we address we sovereignty as a people. See? Mek no sense we talk about, we will never have any say in who take a vaccine or how our children are born, what happened to a child the first hour when they are born. We will never have any control over these things until we speak on the subject of our sovereignty. Sovereignty. Mi nah talk about independence and the right to sell your soul if you want. I'm talking about your sovereignty. You know? And specifically on the matter of sovereignty and all these things, we a talk about the global community of Rastafari people, or people who claim Rastafari. See? Yeah. And we have a big community of Rastafari bands. We have bands in California, we have bands in, I don't want the internet people dem play around with mi, yuh know. See? And feel like seh a joke thing. Right? All these people who have reggae music band and all of my fellow brethren from Spain, from Germany, from Italy, big up my brethren dem. Y'all know your names. We love you deeply. But here now is an opportunity for us to really prove our humanity and to take up our sovereignty in our own hands. Because one sovereign nah go pass on sovereign to a next sovereign. Sovereign is something weh yuh haffi assume for yourself. Sovereignty, yuh haffi assume that. It's through self-determination that you can truly say that you are sovereign. See? Now, we have a whole heap of brethren and sistren round the world. We wave the red, green and gold banner, we grow we dreadlocks in peace, we can travel the whole world with the dreadlocks. But memba seh it's Rasta woman and Rasta man who died for that, yuh know. So all my brethren dem in hip hop with dem long dreadlocks and my sistren dem with long dreadlocks, remember that, yuh know, whenever you wear your dreadlocks proudly and can be proud that you are African, remember Rastafari. Remember the Rasta man and the Rasta woman in the Caribbean who was killed. See? Remember them. Think about them. Meditate on their lives. Meditate on their lives with respect and with honor and with dignity. Don't fly no red, green and gold banner and feel like that is enough. That's not enough. When someone get violated, they need legal assistance. They need psychological assistance. There is finance that is attached to that, financial aspects of that, where people not just gonna Everyone who want to hear singing, please come off of the live. Everyone who is here for singing, please, you don't have to be a part of the live. It's, you know what I mean? It's not important for us to be here if all we want to hear is singing. All the Rastafari community globally call pon unu not fi help, but to be unu true self. See mi? To be unu true, true, true self. 'Cause it nuh matter what else yuh do in life, yuh know. Yuh know, and it nuh matter what yuh accomplish for yuhself and whatever. If yuh wave the banner of Rastafari and Rasta youth a get dem locks get cut off and dem ting, everybody in the world gonna know exactly what's happening, you know? So, here's an opportunity. Quickly on the subject of Jamaica and what it means to be a Jamaican, right? And now mi talk to mi global community of Rastafari, now mi a talk to mi global community of Jamaican people. Seen? Now, what is Jamaica without Rastafari and Rastafari culture? Did anyone ever imagine those things? We would end up with something very close to what Alexander Bustamante vision of Jamaica is, and what Norman Manley and all of those guys, Hugh Lawson Shearer, all of dem guys woulda end up with what the PNP and the JLP want for Jamaica. Seen? That is what we would have as Jamaica if you subtract Rastafari from it. So all Jamaican people who wear dem locks proudly to their work, the people in government who wear dem locks proudly, the people, meditate upon the many lives of Rasta woman, Rasta children, you see mi, who over the years have bled and died and suffered, you know. Yuh a talk bout people have been denied access to healthcare, access to education, access to capital, access to finance, access to dem own culture and dem own name. Imagine what our names would be without Rastafari. All of us would name Peter, and we would have all these names, you know, forever. Errol, Selvin, George. Is dem name deh wi woulda have, yuh know. If it wasn't fi Rasta, is Rasta come give wi back wi name. Wi never even have a name. Fi years, wi never have no name. And His Majesty mek wi have that. Have wi can baptize inna wi own church and worship wi own Yeshua, Jesus Christus. And wear wi own meskel and put down crosses and have wi own meskel. How come wi nuh appreciate that? How come wi allow the government dem of the world to undermine us for so long? And mi a talk bout wi, the artists dem who wi have the biggest stages in the world and the biggest voices. Listen to our lyrics. Listen to the lyrics of the young African man who living in the West. Listen to the lyrics of the young African woman who living in the West. And then wi talk about all these little things and whatever. Listen to our lyrics. And then listen to the lyrics of Rastafari people. I hear dem big up all these artists in the world who are great artists and great humanitarian, but let me tell you, music is one of the most powerful things that we have as African. Our voices, because wi ancestors speak through wi music. The Almighty speak through wi music. The cosmos access humanity through our voice. Not through no other anybody else. Through Rasta voice. See it? When Marcus Garvey says something, it is said, and then half century down the road, Bob Marley sing it. Bob Marley children dem a sing it. Emancipate yuhself from mental slavery. See? And is when it sing, di whole world haffi meditate it, because it is now in this form of melodies, sonical vibration that live on forever. And when yuh have a man like Bob Marley at di heights of him popular music career, and when mi seh popular music, yuh a talk about of more than 100,000 people at a concert in Italy, where di Pope deh. Pope and di Beast live. First time mi sing Bun Down Rome in Europe, a inside Rome wi a do di concert, and mi seh, "Bun down Rome." And when wi deh Alexandra Palace, wi bun down Rome again, and mi go Israel and bun down dutty Israel behaviour weh dem have. And all a dem people deh, and dem likkle dirty Palestinian behaviour, and dem disunity and dem war. Wi bun dat to wi soul. So, to all di fellow Jamaican people dem who, yuh know, wi have a culture and wi have a ital food and wi have a music, wi have a Bob Marley, wi have a Don't Worry About a Thing, 'cause every little thing. All a dat is Rastafari consciousness. So this is my call fi all a di youth dem who benefit financially from Rastafari legacy, di Rastafari cultural wealth and cultural legacy. Please, please do not embarrass yourselves any further. Do not embarrass, let us not embarrass ourselves any further. Listen di dancehall youth dem lyrics. Stop embarrassing unuself. All di man dem wid dreadlocks and di woman dem wid dreadlocks, stop embarrassing yuhself before humanity and before God and before di Almighty. Stop it. Because there's a earthquake coming. Yuh don't see it, but it's coming. And keep looking for a physical earthquake. But I'm telling you, a earthquake, someone seh free Palestine, free Africa. Palestine will never be free till Africa is free. Yo, internet people, don't play wid mi, yuh know. Mi a seh, wi have 200 more George Floyd to go until Africa unite. So, how much more march wi a go have before di rapper dem stop embarrass demself? Di singer dem stop embarrassing demself and go pon TV and pretend like they are free and like they have any prospect for freedom. Do you have any prospect for freedom? There is no prospect for freedom. There is no prospect for freedom until Africa unite as one. Until we can walk proudly in the world and show people a passport that says, "I am an African." Seen? Too long wi inna subhuman bondage. Too long. And listen to what di artist dem singing about. It's an embarrassment. I hope yuh enjoy all di money. I really do hope yuh enjoy all di money and all di benefits that come with being paid workers of some non-African entity that group up African people and use them as minions against each other. So continue. All mi Nigerian bredren dem, continue mek a fun of yuhself. And mi Jamaican bredren dem, let us continue to embarrass ourselves in our lyrics and then come and embarrass ourselves further by saying, regardless of my lyrics, we should come together. Regardless of my, you know what a song is? The whole universe started with a song. So whenever you go to make a song in the studio, know that you're making a universe. Know that you're creating the nucleus of a universe. All my bredren dem, my bredren dem who close to mi know mi nuh play, yuh know. Mi nuh deh pon no joke ting, yuh know. So y'all need to stop link mi for features too, man. Straight. You need to stop linking me for features and sending me some joke, embarrassing lyrics to be a part of. Done with that. So now, That is the call to the music community. Seen? This is the call to the music community. And now, there's people too, you know, Jamaican people, you a Rasta. All a wi. Yuh can deny it all yuh want. We are His Majesty. We are literally products of His Majesty's excellence as a statesman. Seen? We are beneficiaries of His Majesty's diplomacy and his ability to go around the world and hold the world leaders accountable. Seen? Unu stop play. Dat a one thing. Now, we live in a colonial world here in the Caribbean, and we express it in our music, but mi waan express it to the ones dem in reasoning. I hear people blame a police officer for cutting off a youth here. I blame her, and I hold her responsible. But I can't talk about it 'cause that's a legal matter for which the entire constabulary force will have to pay. So I don't want to use Instagram as a thing to complicate the legal process. Yuh see mi? But we live in a country called Jamaica, and here we are with a big old Governor General representing a big old queen from a next sovereign country who is our sovereign, which means seh the wife of our prime minister is not the first lady, because he's not the sovereign. He's not the sovereign. That's why I will never use my platform to come on here and blame a prime minister of a colonial machinery, the driver of a colonial machinery, or the trustee, someone who someone leave fi look after dem colony for dem. I'm not gonna blame him. The only reason why our prime minister is still a Jamaican is because, or a Jamaican national, is because is a neo-colonial construct, and that is the platform, and that is the identity that is used in a neo-colonial concept. You use a national, son of the soil, you educate him, you make him into yours, and you use him against him people. Yeah. So that's the only reason why we have a Jamaican as a prime minister. But dem nuh serve nothing else. Dem nuh serve nothing else 'cause they are not sovereign. They can't stand in front of the world and hold anyone accountable. Until you claim your sovereignty justly. You see mi? And if it is even possible, peacefully, you know, if it is possible. But you have to claim your sovereignty. You see mi? You have to claim your sovereignty before you can talk about nothing. About, you know what I mean? So, the Jamaica Labour Party was founded by the likes of Sir Alexander Bustamante, which is the devil. That is like us having Adolf Hitler as a national hero, and he is still recognized as a national hero in this country, and the party which he founded is the party that is in power right now in this country. You see mi? And we hear someone a talk about genealogy and whatever. Yo, we can go forward. We not talking about race and dem things deh, you know. You see? We not talk about that. We a talk about human consciousness. Because you see, a man race a one thing. A man consciousness is another story. Yeah? Because our prime ministers over the past, I've never had a white prime minister in this country. So my whole entire lifetime, I grew up come see man who look like me in dem jacket and dem tie. doing what Winston Churchill would have done. So, we have this big men as one of our national heroes. It's like if Israel did have Sir Adolf Hitler as dem national hero. That's what we have here in Jamaica. That's what we have on this island. We have men like Hugh Shearer, who helped the world fi assassinate Walter Rodney for what he knew and for how he lived and for his beliefs. And when yuh a go through airport, dem deal wid Rastaman as if yuh a carry cocaine in yuh dreadlocks. See? As if yuh a carry firearm in yuh dreadlocks. Yuh know? So when we see what happen wid di young sistren, I spoke to di young sistren yesterday, a very beautiful princess, Nzinga. And I spoke to her parents, very beautiful ones, Nyabinghi people. We nah talk bout one a di people dem from Scotiabank who have dreadlocks. And we nah talk bout one a di people dem from Carnival who have dreadlocks. Third generation. We a talk bout a third generation Nyabinghi princess who her dreadlocks, she was separated from her covenant, her physical covenant that she had from birth, by a police officer who was in a police, I don't even know what dem call di place weh dem deh, pen. Yuh see mi? With other police officers present. With her superiors present. You can imagine? You can imagine? You can imagine? But we as Rastafari, we nah talk bout dem, yuh know. We a talk bout we, yuh know. We need fi come together now, yuh know. And woman dem who, all di man dem and woman who benefit financially from Rasta music and Nyabinghi, eh? And Bobo Shanti and the works of Prince Charles Emmanuel, the Honorable, the prophet and the priest and the king. Seen? We have made a wealth. We have been given free, creative freedom. We have been given a name and a culture. Some of us who was born Miguel, we now name Kalonji. Yuh see mi? All who born name McNaughton, we have more name now from Rasta weh we can get and baptize and have a name. All a who did name Johnson. See? So I spoke to the Empress and I reasoned with her family, and they were all traumatized. And I have a daughter, my daughter is 2. And I couldn't help but to imagine. I couldn't help but to imagine how, you know, like, I send my daughter go out pon di street fi deal wid dat ting, only to know seh she get separated and severed from her covenant, which is wi spiritual identity, you know, by a police officer in 2021. So, that's because we live in a colonial system, neo-colonial system, where Jamaicans can't even travel go nowhere. We are the most peaceful people in the world. We never ever war against a next country. We never go to a next country and incite war against dem yet. Every other country involved in that except we. All Jamaicans go do is try fi mek a better way for demself and fight fi dem rights. All di Jamaican dem weh dem seh a criminal a foreign, when yuh check it, di man dem a fight fi dem rights. So, we need fi forward together still. We need fi forward together. This situation with this Empress, is not the reason why I'm doing this live, to be honest. It's not the reason. It is not the sole reason of why I'm on here. I would say it more motivate mi. Seen? But it's not the reason. Because remember in 1968, with Hugh Lawson Shearer, and imagine Back-o-Wall before that. Imagine Coral Gardens. Imagine Pinnacle. Seen? So I and I nah call no politician name. Mi nah call dem name outta mi mouth because dem nuh worthy. Mi nah call no police officer name 'cause dem nuh worthy fi when yuh play back this, yuh hear my voice a seh dem name. My voice a seh fi dem name, it nuh necessary. Everybody know dem name. And everybody know seh dem government is illegal. And it is overdue that their government get abolished. And if Rasta people did put forward a government to this country, yuh wouldn't have no PNP nor JLP. Seen? People would just know seh, people would just know seh a Rasta wi a deal with. Everybody in the world weh mi know, is Rasta dem identify with more than dem identify with Jamaican culture. Yuh go do yuh own research. Don't depend pon. A fight Walter Rodney, Edward Seaga and all a dem displace nuff Rasta. Seen? Displace dem and kill dem. Bustamante is the worst of all. And I hear nowadays Jamaica Labour Party people talking about reparation. Oh, come on, man. Do yuhself a favor and abolish yuh likkle party. Do yuhself a favor, yuh likkle PNP people, and abolish unu likkle party. Do away with it. Sit together, all the young people in PNP and JLP, come together, rise up, and sit together and think bout a way how unu can move forward to benefit unuself and unu children's children. 'Cause PNP and JLP is the worst thing unu a go ever be a part of. There is no repentance for dem two entities. They are the worst. And it's the same goes for the Trinidad government dem. It's the same. One a mi honorable elder dem, a mentor of mine, right? A mentor of mine. I hear people talk about repatriation. Repatriation is a must. But repatriation need the unification of Africa. It need Africa to be one, 'cause I don't have no tribe. I don't know who my tribe in Africa is. And Africa is still a very tribal place. I've been there several times. In Ethiopia, they are dying from tribalism right now. If they continue in the same tribal way, there will not be a Ethiopia in the next 20 years. I see, when mi go Israel, mi see Israel controlled by a next place. Israel is Africa. So until Africa, I see Egypt controlled by a next place. Nigeria controlled by some other all different kind of people. Mi go West Africa and mi see Senegal and Gambia as two different countries separate. That can't work. None of that can't work. South Africa still a live inna apartheid. That can't work. Mi go and see that for myself. Mi a nuh idiot. Yuh see mi? Travel all over Africa and see that for myself. Uganda, all dem country under colonial bondage. Mi drive go pon the coast a Kenya and see truckloads of titanium just a leave, go straight to the shoreline. The man dem just a mine raw titanium, dem don't process it two time. Same thing happen in Jamaica. Same thing happening pon this likkle rock here weh wi live pon. So mi hear people a talk bout reparation and dem want money and how much billion, trillion. I don't, how yuh fi tek money? How yuh fi bring down weh wi go through and try fi put money to it? How much low can you go? How low do you think we are? How about you give us our minerals back? How about yuh come offa wi island and mek wi have wi own government? Wi island weh wi build, wi island weh wi sing fah, weh wi write music bout, and wi write poetry and artwork and give it, and give it, and give it a, we have given ourselves an identity. Give us a chance now to live in our identities. Seen? So, wi can continue fi as long as wi want, yuh know. Mi a bring in the Honorable Priest Kailash. Give thanks. Hey, this here is my honorable elder, beloved elder, and a hero to me, someone who is not a dictator to me, but is someone who dictates to us as youths through his example and his works and his livity. Yuh see? So wi a bring in the I fi talk pon the topic of justice and healing. And wi have a honorable elder, Ras Wayne. Love every time. Majestic. Blessed love, my lord. And mek the elder speak first, man. Go ahead, my lord. Yeah, man. Mek the elder speak first on the topic of justice and healing, yuh know. Yeah, man. It's a joy. I love it. Even just to be on the platform and to speak our I and I truth, really, yuh know. Yes, it's a moment in time, and I just block the sound to the Honorable Priest Kailash to say that the I is on a mission and the I have to speak because the I is chosen to do this work, yuh know. And so even as I and I will sharpen that piece on the Justice and Healing Initiative, it's really a calling to account I and I own people for their complicity in the atrocities against Rastafari. The I have spoken very eloquently about how the structures of the colonial system are today and how it remains and how people are kept from their sovereign self. But even those people have a responsibility to those who, as the I correctly say, is giving an identity, have given an identity to not just Jamaica, but to a whole region, have given spiritual value, cultural value, have made Jamaica and the region cultural superpowers. Yes? Where everyone seek to emulate the vernacular and the something about I and I in the region, including Rastafari. Yet, yes, sir, even to today, our people are insensitive to the plight of those who stand as leaders to be respected, of those who have said, "I am God in flesh, righteous in my livity," of those who have given I and I so much, so much, that the world has copied everything that I and I have given because they have recognized the righteousness in those gifts, the benefits of those gifts. Yet people are insensitive to the plight. And our governments have not quite accounted for the injustice. And this is why on what is called Emancipation Day, they could disrespect Rastafari again. Yeah, man. Yeah, man. Showing that they have no value for I and I, and that I and I is still not quite sovereign, because they can come after I and I very person, and people just turn the back of their, yeah, dem turn dem back to it, turn away from it, you know? And therefore, as I and I is in this space, I and I is working on bringing to account and calling for justice to those who are victors over the system of oppression, but have remained injured by virtue of being victimized. Right? And in that call, I and I is setting together, calling together and setting a platform where I and I can distill information to the family in platforms like the I's own right here. Yes, sir. Sharing the information so the family can learn. And the culmination of that sharing is both social, legal, political, but more so spiritual, because we're going to have all the ammunition of the public sphere to bring information to the people. And after the people know, have dem call on the rest of their people by a wave of support for this initiative so that justice can be delivered. And ultimately, as the I correctly say, my lord, justice literally means sovereignty for Rastafari. And sovereign people have sovereign spaces that they occupy and govern as sovereign beings. Yes, sir. So ultimately, the culmination of I and I work leads into the July 4th through July 23rd, 21 day of Nyabinghi, celebrating 130 years of His Majesty's life. The leader who inspires I and I to goodness, the leader whose model I and I follow in righteousness. 13 decades after his birth, I and I is calling on our people first to reconcile with I and I, to heal with I and I from the injuries that they have perpetrated against Rastafari. And then we can look at those others, those other governments who have injured us, first offenders, if you will, and say, "Now stand up and be counted for justice or a judgment." Yeah, man. So we're working on that, my lord, and working very closely with the beloved Honorable Priest Kailash, who can speak of the space, the planning, and some of the initiatives. Yeah, yes, sir. That this is going to take place because, listen, you know, we have places in the world that are special, you know, and they have special moments. And I want to tell, if there are any Saint Lucians on your platform right now, Saint Lucia is a very special place. Yes, sir. In the annals of history, it's a very, very special place. Yes, sir. And its specialness is being called, it's being activated by Rastafari for 2022. Yes, sir. Yeah, it's not by accident that the Europeans call Dinkinesh, the Ethiopian humanoid, the first woman that connects every single human being. It's not by accident that Dinkinesh in the West is called Lucy. Same Lucia or Lucia, depending on the tongue you're using. So Lucy is here. We're gonna be Lucia. Yes, and we're gonna call for justice and healing for our people. Yes, sir. And those who fail to deliver, and we're gonna give them time, you know, because remember, in 8 years after 2022 will be the centenary of the crowning of Qadamawi Haile Selassie I and Menen Asfaw. So they may have our 8-year reprieve to deliver on the justice while healing is taking place. But if they fail, even in their very thought, in their heart and in their action, if they fail to deliver, Rastaman seh, "What a woe inna Babylon." So we pray, my Lord, that good people across the world will recognize that they too have a responsibility to lend a hand in every way they can, because all of us can be part of the salvation. And many of us are culpable in the injustice. So let us step up, yes, and do right. As the Rastaman said, "Do good, Nyabinghi." My Lord, Honorable Priest Kailash. Honorable Priest Kailash. Oh, my Lord, give thanks, man. Yes, I, on the topic of justice and healing. Well, true, give thanks for life and a mighty life giver. Give thanks for our worthy founder, you know, God and King, King Emmanuel Charles Edward, you know, the founder, the black dictator for human rights and justice, you know. Yeah. So give thanks definitely, because for years, you know, King Emmanuel was known as the man, like they say, the hard man fi dead, you know. Because even in the Coral Garden massacre, that was basically a repatriation. Dem have a song about, dem have a song about him. We should talk about that in reggae music. Yeah, man, we have a song about His Majesty, about King Emmanuel. Prince Charles Edwards, you know. Prince Emmanuel, you know. Yeah, hard man fi dead, you know. That a oral history, you know. All right. Man, so in that instance, you know, not the baton of the police. The police normally have some real hard baton, you know, like dem things that don't break. You know, that break in three pieces on the man head. You know, so they had to put it in a museum in Jamaica, you know. So at the end of the day, what the Rastafari family have actually gone through over the years, and being mindful that in many of our key institutions, like our universities, you know, our business places, public government, public offices, many of the heads of departments In many of these government offices are Rastafari people, people who are Rastafari, even man that goes to the Bingi House. And in our educational centers, our universities, our colleges, our schools, you have people of the Rastafari culture who actually are at the helm of many of these different institutions. And we saying that as 1983 in Dominica, which is like a country next to Saint Lucia, about, let's say, about a 40 minutes by plane, there was an act called the Dred Act that actually gave anyone, any citizen, the right, and that was passed in parliament, you know. It gave any citizen with the right to kill any Rasta man that they see. You could imagine that anywhere you see a Rasta man, right? Yeah. Dem never have it. Dem never have it in law, but it was passed down to the public in Jamaica through Sir Bustamante and all a dem man weh dem call Sir, to kill dem on sight. Dem never put it into law, but imagine the so-called head of your country is gonna say that now to the general public and send that out as a message. So it happened. It's an official thing, these things, and that's why I am happy the man dem make songs about. You know? Give thanks, man. Because they can't go back and delete songs like so easy. They can't go back and delete songs so easy. They can burn up records and mash up computer and change up the internet, but it's not so easy to rub out a song. Not so easy. So we give thanks to the honorable prophet dem who use dem chanting as a way how to do proper record keeping for the future generation, you know. Yes, I. That's why we in record thing, you know. Our thing is about recording. Otherwise, you're just a musician who channeling music for Jah. But getting into recording is a next thing. It's like you record humanity. Music is the way how you record humanity through music and poetry and rhyme and rhythm. That's how humanity is recorded. It's not through hieroglyphs and anything. Dem thing can rub out. But heartbeat can't rub out. So we give thanks to the honorable, all the honorable sisters, all the honorable brethren, my personal brethren and sisters who I know. You know, I don't want to start calling name because a lot of us globally who put we life and we music and everything on the line to make sure that the record is there. You know, give thanks. Yeah, my Lord. Yes, sir. So, I mean, definitely, things like the Dred Act, you know, there were times when, I mean, father, mother, and child were actually killed and left to decompose on the road, you know. So, Saint Lucia never had the law, but they still had, as you said, the prime ministers and the government actually say these things. People say, "Shoot on sight." So, over the years, you know, Rastafari have, let's say, for the past half of a century, 50 years, we have been perfectly on track. We've been 50 years ahead in cannabis. I mean, they just decriminalized ganja in Jamaica. Come on. Rastafari have been saying that for over 70-something years. Right? So we're talking about carbon footprint, ecological living, and biodegradable plastics. Right? They just made plastics illegal in Saint Lucia, and everything have to be, like, biodegradable. They just do that in 2020. And Rastafari have been saying that 70 years ago. So when you talk about carbon footprint and gasoline and diesel engine and metal and, you know, and coming into clean energy, right? That is something that the Rastafari had been maintaining 70 years ago. And the system is just catching up, right? So when we look at the whole aspect of even in the realms of what you call peace and love and justice and, you know, and eating plant-based and, you know, and now you have alkaline, you have vegan, you have vegetarian, you have many different things. But there was a man that was killed, that was ridiculed just because he wasn't eating flesh. Right? So we must historically and I mean, everything is just there written. to show you that the Rasta man, whatever the Rastafari song about, as you say, it was recorded. Peter Tosh said, "Legalize it, I will advertise it." You know, long time ago. It's cure for cancer, cure for glaucoma, you know, and all dem different things. That was song long time ago, at least how many years? 40 years ago, at least. At least 40 years ago. Right, so then, imagine that. Let us just suppose that ganja as just one entity was indeed decriminalized or legalized 40 years ago in Jamaica. Do you think that the University of the West Indies wouldn't have been the number one scientific institution for the research of anything medical cannabis? In the world. Come on. Yeah, man. And they stopped that. They literally, they deliberately stopped that. They didn't want it to happen, Honorable. And the Jamaican people are too naive to see these things. And it make the Rasta man feel pain, because the Rasta man carry the burden of being the one who can see. You get me? 'Cause you see this government and this thing where it literally set up to stop our people from actually living in the now and in the present. You know, now we living right now in 1975 in Jamaica. Yeah. Now, how we a live is how Bob Marley dem used to live. Like, the mentality and the consciousness, the things that we know, is like similar to what dem man did know, because they were so ahead. And if it wasn't for them, we probably wouldn't even know nothing. We would still be in 1975, same way. You know what I mean? But right now, in the future, you know, we deh here, we deh here and now, because our fathers do the whole thing for us. His Majesty, as I said, tell them about His Majesty, Honorable. Well, I mean, definitely, Honorable, this is what, when you say Rastafari, that's what, when you say you are Rastafari and I'm Rastafari, it's basically just calling I and I name after the name of His Imperial Majesty Emperor Haile Selassie. You know, and when it is that you go through that persecution and tribulation, because remember, you know, Italy came, you know, Mussolini and a whole nation of people. Just imagine that you want to go and fight a little country. Look at how united people could be for a cause, and that's how united we need to be for this cause, for justice and healing, or judgment and heaping. Because the whole nation of Italy, every single woman and child and man, to the extent that every married man and woman took out their golden ring and throw it into a furnace to burn, to raise finances to go and fight a defenseless nation, you know. A nation that have no fighter jets, no machine guns, no rockets, none of these things. So consciously, the entire consciousness of that whole piece of land, imagine the Pope, Pope Pius the 11th, praying and blessing the bombs and saying that we're gonna destroy Ethiopia, and, you know, and the people walking and marching and, you know, and going and throwing all the gold. So if they put in the ring that represent their marriage in the fire, you could imagine what else they put already. Right? So the whole nation of Italy was responsible for the invasion on Ethiopia. And they came in and sprayed mustard gas and stole the relics and killed, like, hundreds of Ethiopian Orthodox priests and, you know, and raped the women and did plenty of folly. 5 years, 5th of May to 5th of May, 5 years afterwards, after the emperor suffered his five bleeding wounds, he still came back into Ethiopia. And what was the message he delivered to the Ethiopians, to the Italians? He tell them they are free to stay and enjoy our culture and share the space with us, showing that the Almighty, only God can do that, you know? After somebody do these things, they're so in the depths of your heart. That's what you call grace. Yeah, my Lord. Grace and mercy. Yeah, man. So, yeah, man. His Imperial Majesty is the Prince of Peace. That's why Rastafari always came with peace and love. Peace and love. Peace and love. So to the extent we have all right fi coming forward in a war, you know. We have all the right, you know, the same right as the Israeli, you know. We have the same right as the Israeli. We have the same right as all the people dem in the world who claim seh that they never get no justice. So we're gonna bomb a next place. We have all the right, man. So when we forward in peace, dem must always remember that divine grace and mercy and love, unconditional love. One Yeah, man. Yeah, well, I know that, you know that, because remember, you know, the emperor shoot down plane and thing, you know. Like, shoot down plane and put his feet on the bomb, you know, and so imagine if you have, like, landmines. When people going through landmines, it's robots and dogs and, you know, and the emperor came, you know, and when I was reading the historians thing on it, and why everybody was so careful and how the emperor just casually just walk and put his feet on the bomb. Remember that picture? Right, when the emperor have the, you know, imagine a warhead fall from a plane, did not explode. What people just do when they see them things? People just be afraid because it can explode anytime. You know, so how casually the god of war walked towards that and put his feet on it and took a photograph. Right? So it is not that as Rastafari that we are avert to war, but our essence is peace and love. You know, to the extent that if it is that anybody in the public do you anything and then you say, and then brother, if brother Jamar, Honorable Prophet Jamar come on there and say, "Well, mi nah like that," you know, and start to curse up and say something. Say, "But man, you a Rasta man and you cursing. You Rasta man, you're not supposed to do that." So Rastafari has become the standard for righteousness. So a Catholic could do anything, a Pentecostal can do anything, and an Adventist can do anything. But as a Rasta man, you can't curse. You can't drink rum. You can't smoke cigarette. You're not supposed to get upset. So the Rastafari have, in society now, we have become like the standards, the standard bearer for righteousness. And I give thanks. You know, so the Justice and Healing Initiative is to basically, you know, deal with the traumas. And this is not something that we just started because the little princess hair was cut, you know. That came out of the Rising of the Gods retreat we had in Saint Lucia. So this is just like telling the people, you see what we're talking about. When we tell you all that the Rastafari locks was cut with cutlass and rusty old saws, you all think it's lie we speaking. So the Creator, you know, actually allowed that manifestation whereby some evil person in this day and age could see a little princess, 19 years, three generations of Rastafari. Somebody that born and the locks never cut before. Right? Somebody their mother is Rasta. You know, somebody that probably their grandfather is Rasta. Right? And then you actually taking that off that person. So we're talking about elders who actually went to the hospital with beard that they actually kept for 50 years. I'm talking about 50-year-long beard. They have been growing that beard for 50 years, and they go for something, and for some reason, the nurse decide that beard, they shave up the beard that the Rastafari have kept for 50 years. And that elder Rasta man would cry every single day because he never see his face bald. He's not accustomed to that. So every time he goes into the mirror, it's trauma. So that alone led to the death of this elder. So we are talking about mothers who actually bought their, I was speaking to this elder, and the elder said she brought her 2-year-old child to the hospital because the child has been vomiting for 3 days. And a 2-year-old child, remember, you know, man, I have children, you know. And I have a 2-year-old son now, you know. And I know what it feels like to hug my son and feel his warmth, you know. Right? So I know what it's like when my son say, "Dada," and, you know, say something new and probably, you know, say, "I want to pee," or "I want to free up," you know, and then you full joy in that moment of that life and you are celebrating that life. And a sick child is nothing that any parent can actually bear. When a child is suffering, when your child is in pain, the amount of pain that a parent goes through is, I mean, come on, man. I'm a physician, you know. And I telling you that you have to be strong to hold your grounds and maintain a particular path. So when the elder saw 3 days of persistent vomiting, she brought the child to the doctor. That's in 1919 Saint Lucia, you know. And the doctor says, the child is all right. She said, but no, I have had 11 children. I know when a child is good, when a child is not good. Check the child. He said, he tell her then, so what, you don't believe in Jah provide? Right? And to the extent that he never even placed a stethoscope on the child. He never examined the child. He sent back the woman to her home. The following night, the child fell sick again. But by that time, when the child got to the hospital, the child had passed to the ancestors. So, you could imagine that the trauma that was laid onto Rastafari people, you know, for just having a dreadlocks, you know, for just saying Africa, for just saying, well, they don't want to ride on van, they rather just walk, you know, and trad, go on a trad. Yeah. Right? Or they rather get a horse or get a donkey. You know? So, for that, which is what the world is embracing now, you know. The world is embracing that. If you have 5 acres of land, get a horse. I mean, if you come to my property and you see I have a horse and carriage, and you could sit down and you could probably ride 30 minutes that side and you don't have to start an engine, you'll feel good. See, yeah, priest, my Lord, give thanks, you know, you know. So the world is embracing that. What a Rastafari was killed for and ridiculed for before. And the worst thing is that there have never been no public inquiry to say, well, in Jamaica, you're going to inquire about Bakawal, where they came and just burned down the whole camp. You understand? And talk about Mabon Jimmy raid in Saint Lucia. Have an inquiry. Then have atonement. Because every single home have a Rastafari, you know. Every family. Every family. Every family have a Rasta in it. Every single family have Rastafari. In this country, every family. A Muslim family. When you hurt a Rasta man, you talking about your uncle, your brother, you know, your cousin, you know, your someone that is close to you. So at the end of the day, my Lord, you see, for any way for us to progress as a nation of people, especially in the Caribbean region, you know, and as a Rastafari, you know, as a man who actually went through the system and never bowed. You know, I went to university, I never, and I'm a Bobo Shandy, I never write an exam on Sabbath, you know. You know, I never do that. I just say, man, it's my Sabbath and thing, I ain't writing. I'm not supposed to use pen. You know, so I always know myself as a God man because I follow the example of the Emperor Haile Selassie the First. You know, because that war has been won for us long time by His Imperial Majesty. So at the end of the day, when it comes to night, the Justice and Healing Initiative is going to be a comprehensive initiative that actually ranges from South America all the way up to the North America, right? That is within what they call the Caribbean region. Because first and foremost, first love is self-love. So we are going to focus on ourselves as a region of Rastafari. Yes. And then identify the countries where serious atrocities have been perpetuated. Go in, videograph it, bring the truth to the people. So we're going to need hashtags like, "I didn't know." Because every young person you tell that to, they say, "But priest, I didn't know that. You know, I never know that Rasta man couldna go to Tortola or Rasta couldna go to Dominica." You couldn't go to, in 1980, you couldn't go to Tortola. They go and perform Tortola. When you get to the airport, they send you back. Who? Chronixx? Who is Chronixx? No, no. You understand? There's people that's how it was. So at the end of the day, all that glory is not a sad story, you know. It's the glory of Rastafari. It is the things that we have actually gone through. We have been victorious in it. We have been victors, but look at myself. I'm good, you know, my Lord. Right? Honorable Priest, show, make the people dem see the place. Yo, I was here in Saint Lucia some weeks ago for the Rising of the God retreat with the Honorable Priest Kailash, the Honorable Priest Westmore, the Honorable Ras Wayne, Honorable Jelani, and we did have a brother dem from the Nation of Islam, Honorable Rizza Islam, and Hot Hands and all a dem, all a dem youth, and we have we bredrin dem from Canada, we bredrin dem from Jamaica. This is the, all a who a watch, tek note, yuh know. All a who a watch, tek note, yuh know. This is a spring weh come from out of the Honorable Priest meditation, bring forth dem spring deh and dem, and as yuh can see the pyramid around there, yuh a talk bout Rastafari architecture, yuh know, which is a living manifestation of the R, yuh know, and of righteousness. So this is the Mount Kailash rejuvenate. Tell the people dem what dem just see, Honorable. Well, I mean, definitely. Let me just show you the kitchen because, hey, I mean, because Rastafari livity is the ancient livity, you know. So it's the ancient and modern. So the same way you have your conventional, you know, stove and thing, the same way you have our, you know, yabba pot and wood fire and, you know, that is the gully roots and wood fire oven and, you understand? So, steamers. You know, so when you come in, you go, you know, get your steaming and things. So the Mount Kailash Rejuvenation Center was created out of the principles of Rastafari livity. You know, I went to medical school and I really couldn't see anything that they taught me that could have helped my people. You know, so I am what you call a dropout. So when I had to go and do my licensing exams and they say, "Well, Priest boy, yuh tek 16 vaccines," and so on and so on and so on and so on. I say, "But wait, no, everything I learned at medical school, there was nothing that I learned to say, well, that can help someone," you know, and I was very intrigued by the science because I do believe, as Rastafari, I do overstand nanotechnology, you know, and I do believe that we are in the technological space whereby we can utilize nanotechnology as a science to create nanobots, right? Nanobots. It could be biological nanobots or even synthetic nanobots that could probably, not probably, you know, that can travel through your bloodstream, you know, go to a specific organ and then remove a particular tumor, cut it out, or go to it and then just drop in some THC or some CDB or something specifically, carry it into a little pouch, whatever little quantity and go through and control it. And say, "Yeah, yeah, you see, it's going through there," and then drop tips. Okay, all right. Yeah, you understand? So these things there are possibilities that we now as a people could have had already accomplished, knowing that the Rastafari community was given that opportunity to education, because we never get an opportunity to education. They never allow us to go into schools. I was the only Rastafari in my whole university and around plenty of white people and all type of different type of people. But I was the only man with a crown, you know, and I had to stand up. Sometimes I was the only man passing an exam, especially biochemistry. Yeah, man, I love biochemistry and thing. And, you know, plenty of dead bodies we cut and, you know, and plenty of brains and legs and arms and, you know, imagine you a father and then you have to go and do an autopsy and you have to cut, probably a child die at the 6 months and you have to cut open and then you have to look at how people deal with the cadaver. You understand? So as a Rastafari, I suffered that to a point where then I said, "Well, I'm not going to any more autopsies again, man." As a priest, you're not supposed to see no dead man. You know, so I had stopped. And I still passed my exam. I'll give you that story, that glory some other time, man. But the Mount Kailash Rejuvenation Center was created out of knowing that there is nothing really established for people who want to actually come into a place to heal, because where most people die is at the hospital. Right? So the hospital is, I mean, you have no windows. I mean, it smells like disinfectant, you know, and you lie on a bed and somebody else lie next to you and they die, you know, and you have no fresh air. You don't hear the birds. You don't see the bees. You don't see any butterflies. Mount Kailash Rejuvenation Center was placed in the mountains, because to heal, you need fresh air, you need fresh water, you need peace and quiet. You need to hear, like, the songs of the night. You need to hear the songs of the wind. You understand that? So you need to be in a room whereby you could just open up your door and then you don't need to close it in the night. You feel free. You need to eat food that's grown right from the area. So when you have to make a salad, you know, and they could just go down, walk down and take the things and make a salad that is actually in tune with your system because you are sharing that same space. So Mount Kailash Rejuvenation Center, for now, as we have a big structure at the top coming up, for now, we deal with that aspect of that herbal healing. In the future, left unmolested for 50 years, we'll be able to grow back legs and arms and dem type of things deh. Just give the Rastafari 50 years unmolested. Right? Yeah, man. We will be able to grow back arms and legs, you know, and make teeth grow back and make the blind see and neural pathways and dem things deh. Yeah, man. So give people access to the new parts of dem brain weh dem couldn't use before. You know, people believe that Rasta man is just like a backward thinking, and they don't understand that what the emperor stand for is education and upliftment, and use education for the upliftment of mankind. So you could imagine that. Weh Marcus Garvey stand for, which is the same scientific progress. Scientific progress. We are a people, we can't be a people without your own scientific progress. You know what I mean? Like, we, and Rasta man been a push for that. Like, we a seh, yo, we live in the perfect setting for this. To advance science in a way that they can't advance it in New York. They can't advance it in Los Angeles like this. You get me? It's just a different place. The Rasta man been calling for that. And now mi hear someone from the PNP a seh dem waan start conversations about Jamaica becoming one of dem place where people come fi go hospital. You get me? Yeah, we still have dem talk deh a mek now, and Jamaican people even salute it and saying, yes, it's a good thing. But at the same time, you know, I still feel like that's in the past, like that's 1975, when you go to a different country to go to a hospital. It's like what we need is for people to heal and to benefit from what we have as spiritual and scientific knowledge that come down to us through our fathers and people being very serious and vigilant. Why we even have some of dem information yah still, you know? And even some of the ones dem as like the ones who go through the medical thing and go through the academic thing fi get to a point where you can affirm your credibility and mek anyone know seh, anyone, you know? And is a lot of ones like that we have within the thing, which is scientists. And we have to big up all our brethren dem who are scientists and economists and go on and prove themselves academically. Just so that anyone, you know, because over the years we find that our fathers were denied dem legitimacy on the topic of healing and therapy and all of these things and medicine. You know what I mean? Dem deny dem, get deny dem legitimacy, and, you know, dem call dem all different type of thing, witch, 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 and all different type of thing, and dem call dem all different type of thing, man. They still call I and I that dem same thing, you know. They still. You know what I mean? So it's like we give thanks to the I dem, man. Honorable the I dem can't say that about the I, because unless dem nuh see the thing for real. But when you see the thing, I mean, people a see all type of thing. Advanced, a very advanced scientific ecosystem where it's just proof. It's just proof of how you can have an ecosystem that sustains health and rejuvenation and people feel it. Mi a tell you, I and I experience that. So, you know what I mean? I and I experience that, and whole heap of ones experience that. Like, you know what I mean? Credible ones, you know? True, man. But remember, you know, remember that it's a work of Christ. See, like when the emperor, you know, 1974. You understand? So, it no matter, our credibility is not for these people to tell you whether you are credible or not. Because at the end of the day, what happens is that they still crucify Christ, you know. Right? And nobody jump for a bullet for Martin Luther King. You know, right now they a big holiday. You know, Malcolm X, none of the people that jump for a bullet or jump and take a bullet. You know, so plenty people are indeed followers, man. They're not like people that there with you, they just follow you. Yes, so you are at the front, so you get the bullet. So at the end of the day, our credibility, I mean, in Saint Lucia, you know, for about a whole term, I was the personal attendant to the Prime Minister. You know, my restaurant fed him three times a day. You know, and there are testimonies and all type of things when it comes to them levels of them type of things that we saw. If it is that we have to look for accreditation because them things they still don't matter. Because they just cut a sister here in Jamaica, you know, 19 years. You know, some Rasta youth was just hanged in a cell in Saint Lucia some time ago. You know, police just hung up the youth. The youth called Shaka Dan. You understand, a couple of years ago. Inquiry and they, you know, and the man go in the cell, go and they just hang the man in the cell. You know, so at the end of the day, even if I, as an individual, probably can go through an airport and get a little bit, "Oh, Priest Kailash, how you doing?" and thing and thing. But when next Rasta man come, it's trouble. You know, because as when you travel, you see how if you go to the Bahamas, you know, they have two lines, you know. They have two lines. So time I go to the Bahamas and I see all the Caucasians going through a line and they're not even opening their bag. So I say, "Well, I'm not a Bahamian. I'm gonna go in that line." So I took my suitcase and I go in that same line. So when I reach, the immigration man stop me and tell me, but I tell him, "Brethren, you never stop none of them people there, so that's the non-stopping line. I'm not Bahamian, so what is the difference between me and them?" Yeah. You have to make me go still, you know, because at the end of the day, right, that is the level of respect when we, as universally, as Rastafari, I'm not talking about any other set of people, just as Rastafari, checking our own business. Universally, as Rastafari, when we are a sovereign nation, as I say, right, a sovereign being, that we could be recognized, that they know, well, if they touch one over, it could be in wherever, you know, the Antarctic or wherever, and something happen, and then a strand of your locks fall off and things, somebody have to be held accountable. You know, so phone calls made already, apologies written, and people get punished already, and then councils being called into order and these type of things. That's the levels of reverence that the Rastafari demands. Right? And it's not something that we are begging for. It is something that we deserve. Now, if it is that our brothers and sisters and our uncles and our aunties refuse to give it, just give it up and say, "Yes, that's true, you know, man. I remember they did these things." Right? Then we would be forced to actually go through the legal route, whereby legally we are going to hold them accountable for attempted genocide of a people. Right? Then, after that now still, because remember, right, that God hardened Pharaoh's heart. So if their heart still hard, then the 21 days of Nyabinghi, because in Saint Lucia, up in Mount Kailash, we're going to have 21 lights of ceaseless Nyabinghi, which is Rastafari anthem, the music of Rastafari, 8 ohm drum song. We're not putting down the guitar and the piano, you know, but we're still putting down the guitar and the piano. You know, we're talking about the songs of warfare. You know, the conch shell to blow the hour of prayer, right? And then the drums, the 8 ohm song. And you know what Rastafari did? I'll give you a little science before we close off. When Rastafari calling a Bingi, that means that, let's say, that means that you have three instruments. You have the kete, which is the fast one. It's a fast drum. You know, so that is what they call a meditation. Then you have the 1-2, the funde, which is basically the heart rhythm, which is 1, 2, lub dub, lub dub, lub dub, which is the hot rhythm. Then you have the bass drum, which is the thunder, which is the breathing. Doom, doop. Doom, doop. So you have these three instruments that come together to create that kind of a sound, which is like a physical structure. And then you have the congregation. All of us have hearts, and since it is going in the same 8 ohm rhythm, all of our hearts going to get to that same beat with the drum in synchronicity. Everyone's heart in that spot going to be beating at the same rate, at the same pace, within the same 1-2. Everyone's breath is going to be the same breath. Mandatory, because all of us going to be singing the same song. Right? So, if you're singing, "Trust and obey," right? Everyone saying, "Trust and obey. For there is no other way to be happy in niggas but to trust and obey." Now, that means that we are breathing in together. We are breathing out together. Because we are singing to the same air, to the same tune, and the drum going to the same rhythm, and we're saying the same thing. Jah Rastafari, I mean, and we're calling for justice and healing 21 days. Non-stop. Right, so this is the ultimate weapon. Right, the man seh, one to nuh bingy. What chance are we giving? Are we gonna give them any chance before we make it get to that? 'Cause Chance? Yeah. I mean chance, like lotto? Or an opportunity, or opportunity. Yeah, but I mean, at the end of the day, remember, you know, Nyabinghi order is life for the righteous and death to the wicked, you know. So Yes, right. The drum song is going to shift the genetic material, the DNA, because remember, it's vibration, and your genetic material is in the shape of what you call chromosomes. And then they say, well, it is a bihelix, two helix, 5 prime, 3 prime, right? Infinite, right? That this is a double helix structure. But we know that number one, that we don't operate like that. It's either a trinity, right? Either a 5, either a 7, either a 9. And if anything higher than that, you have to go to a 13. You check what I'm telling you? So the DNA material, because of the vibrations of the drum song, is going to shift and remove the mutated genetic material through the vibrations and bring forth the man and the woman into their forward God self and goddess self. So when you say lightning walk the earth like a living man, you know, lightning walk, you know? And you say, you know, life and peace and blessings forevermore. Life and peace and blessings forevermore. So the righteous, right, definitely will get rewarded, you know, and it's simple, man, because people come and get healed. You know, the music is a healing, right? Yes, right, but for sure. At the end of the day, you know, there will be a judgment. But people do have ample opportunity, my lord, because the man say, you know, that they have had over so many years. And in Jamaica, of all places, Jamaica, the Mecca of Rastafari, 2020, 2021, they still cutting off the locks of a princess. You understand? So how much more opportunity do they need? So Shameful. It's going to be 21 nights, and what we are going to be offering full accommodation for people. You know, it's not like you have to come and you have to pay. Mount Kailash Rejuvenation Center is going to be the place that's going to be the center whereby people, you know, people come in and then we set up ourselves and then we chant Nyabinghi, you know, and we come in peace and love and healing, because if you're sick and whatever disease you have to, not like you just come in, and when I say justice and healing, that means that enough of our elders who are not well, you know, have a little problem and thing, you know, they could come in and sit in and get served to, you know, get some nice food, get, you know, some nice herbs, some nice green juice. You understand, my lord? Yes, sir. Yeah, man, so it's a blessing, man. So people have plenty chance. Yeah, man, we give thanks, man. Yeah, we give thanks every time, man. We give thanks. We give thanks. We want you bless the people dem in the mighty name of In the chat. Yes, I. Well, give thanks. I mean, definitely, my Lord, I give thanks for all your people who are following you, you know. And I give thanks for all those people who send in the hearts of love. And I would urge them not to just follow, but to walk with. You know, and as I say, you know, it's not about likes. You know? You know, not about how many likes you have, you know. So we could really shift the whole vibes, you know, and be good people, because the followers have an opportunity to greatness, you know. They have an opportunity because no set of follower really stand up for the person that they following in history. To the extent that they stand up with them, like something happened to that person and all the followers. See, we have 1,000 and so people. Let's say they hear, well, probably police come and they was passing and they rub on the honorable there. So next 2 days, you see 1,000 people run in Jamaica and say, or wherever they are, 1,000 people come and they walk with. So the followers have an opportunity in creation to actually give back to the people that give to them, because people like I and I, truthfully, like I, Priest Kailash, my whole youth has been to my work. Like, I don't really know, like, as if kind of youth where a man have a time to go and sit down by the road and chat and dem type of things. I see me, I get grey in about a year and I just check and I see, but I grey. How I get so many greys? Last year I get grey, you know, fire. Yeah. In a year. Because we get up 2 o'clock every morning and, you know, and do the works. You know, so people like I and I, you know, and the I, you know, and I just like to, you know, to just send love to the I still as a youthful energy in creation, you know, and send prayers and blessings to the I, you know, and just that the Father coulda open your eyes so you coulda see the angels that stand. You're talking about real, the terrible, you know, fire marshals that stand around the I all the time to protect and keep the I safe, you know, from the forces of iniquity and evil, you know, because it's not by our own strength that we still here, you know, but by the strength and the grace of the Creator. You understand? So it is not for a man to raise a finger and touch any of the chosen of the Almighty, you know. Not for a man to do that. It's only when the Almighty will. Right? So when the work fulfill, and you say it is fulfilled and thing, that is when that the Creator, the God that we praise, you know, ever living I, Emperor Haile Selassie I, Marcus Mosiah Garvey, you know, King Emmanuel Charles Edward, Empress Menen, Idi Amin Dada, you know, the gods we praise, you know, the ancients, the people we praise and we honor and we worship, you know, the ancestors. So when you say the spirit of the ancestors, it's not no abracadabra and kazam and thing, you know. The ancestors are there, you know, and they are there at our beckon and our call. And I pray that the spirit of the ancestors, you know, be with the I as the I is a youth who have kept, you know, a clean message, you know, and I applaud that. And, you know, sometimes, as I say it, I feel it. When you feel it through your heartstrings, your eyes almost get watery because it's the truth, because your heart feels it, and then you could feel like the love for the work and the love for the people that the I could persist and continue, you know, and don't bow. You know, because I myself as a youth man and thing, I could have been the top surgeon in the world. You know, I choose to trod the path less trod by, which is the Rastafari path, you know. And I choose to maintain it into a principle. You know, and when I tell people certain things they don't believe and they find it hard. But everything that I want in my life to attain, I want to attain it as a Rastafari. I want to attain it with a clean hand and a pure heart to know, well, I never see cocaine in my life. You know, I never smell crack. You know, I never go and steal nobody thing. Never go and do nothing illegal, go and sign some paper and launder some money or do something. But my labors and my riches and my wealth is attained through righteous work and righteous labor and for the upliftment of mankind. The ultimate objective of MKRC, Mount Kailash Rejuvenation Center, my Lord, is to offer free healthcare, you know. Right? Is that people can come to this space without paying, you know. You understand? So our ultimate objective is to know that whether someone live or die is not determined by the amount of money that they have, but by the fact that there are spaces, Rastafari, where people could come in. So is there any elder, any Rastafari elder, right, first and foremost, who's not well, and I can afford, and they can rich in Saint Lucia, and sometimes you could even help dem to rich and ting. It will be my honor and privilege to offer my services and the services of my team. There's not Priest Kailash alone, you know. There's a team of people that work together to make it happen. Tell dem how much people, man. Well, we have about a 40-something employees, you know, and, you know, but we have a core of about seven people core, but we have about 40-something employees, and, you know, and we do operate in that capacity. But at the end of the day, you know, you welcome, my elders and ting, you know, and if we could assist the I and ting, it will be my pleasure and my privilege, right, to be able to feed an elder and take care of an elder and to see a man come with probably a catheter because they have prostate problem and put him on a, you know, on a regime and see after 7 or 14 days he could take off his catheter and he could hold his penis and pee. That's, man, that's my ultimate joy, you know. So I give thanks again for all the elders before me who actually went through and suffer tribulation. I go through my own ting already. You understand? But not like what they went through. You understand? They actually built a foundation for me. So I, as a Rastafari, you know, elder and youth, because I'm 43 years old, you know, I could tell you my age and I'm too hide, really. I'm a 43-year-old man. I was born 1977, the 9th of October. You know, I have nothing to hide. I mean, you don't have to search that. What you want to know? Our police record? I was arrested a couple of times for cannabis, you know, and for some other little, you know, and ting. But I don't have no record. I have a clean sheet, you know. So at the end of the day, you know, my heart is a heart of love, and I send peace to the I, my Lord, and prosperity within thy walls, you know, and give thanks that you allow me into your living space. Every time you do a live, you allow people into your living space, you know. Yeah, man. Yo, right now, I want to play the people dem some music. Love, man. Some Nyabinghi. Give thanks for the love, my Lord. Cut and clear. Love to the I and to the whole black family. Love. Give thanks. Now, mi nuh feel like mi need fi add too much more to what Chronixx had to say right there, because it was a whole lot. Now, mi want unu talk to mi down below in the comment section and tell mi what you think about this entire reasoning from the Rasta community. Do you feel like justice will be served for this young empress or not? Talk to mi down below. Mek mi hear what unu have fi seh. This has been another one from Unstoppable TV. Like, share, comment, and definitely if this is your first time here and you have not yet hit the subscribe button, please consider hitting the subscribe button now and turn on all notifications. Once we upload a video, you will get notified. I'm unstoppable. No matter what, don't mek nobody stop you. I'm out. Right now, you know we unstoppable. Unstoppable.